Péng, lôn ka irampok. Neukirém ju mak péng 50 juta, ilôn han ék lé lôn theun poh. Hai, keu lagèe nyan. Man pat lôn cok péng manyak 50 juta malam nyoe, ho mak neumita-mita ju péng pat anjeun lakèe-lakèe. Ka ék nyan. Nyan, siat telepon lagèe nyan lom ipeugah. Nyan lah siat telepon lagèe nyan lom ipeugah. Bak adék jih pih lagèe nyan ipeugah. Sampai kirém video. Ya. Nyan untuk nyang terakhir lôn peugah ju, poh 9.30 lewat 12 minit. Lôn telepon lom nak tanyong kiban keuadaan jih. Icok ju lé nyang tersangka nyan. Iseuôt ju, ipeugah bahasa Indonesia, bahasa Aceh mantong. Berarti neukirém ju péng, mak, meunyoe sayang neuh keu aneuk. Lôn peugah lôn, lôn kirém péng, malam nyoe lôn usaha péng, tapi aneuk lôn bèk neupoh lé, lôn peugah. Pokok jih pat lôn cok mai lôn péng lôn ureueng gasien, jangankan 50 juta, meunyoe siribèe lôn pèt lôn hana. Lôn usaha malam nyoe lôn mita péng aneuk lôn bèk neupoh lé, lôn peugah lagèe nyan. Iseuôt awaknyan, meunyoe hana neukirém péng ju malam nyoe, aneuk droeneuh lôn poh maté, lôn tiek lam krueng. Putus, maté HP. Nyang keuh han cerita bak lôn, nyan peugah abang lôn kan.